Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi, le 28 Mars 2022. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Lotorite License i dir ki lapolis ti byen fer letan i ti anpes annan en spektak mizikal kot en restoran lo Zil Eve Praslin pandan wikenn. Tes ki'n fer lo masin ISEC 100 sequencer ki Sesel ti ganny kado boner sa mwan avek WHO i montre ki annan de sou-varyan viris Omicron dan pei. E la, lakantite nouvo ka COVID-19 dan pei pe remonte. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. In annan en komosyon Vandredi swar lo Praslin kot restoran Zil Eve, Baie Sainte Anne, sa apre ki en spektak mizikal ki de artis sorti Mahé ti pe al fer ti cancel. Sa i sitiasyon kot restoran Zil Eve dan ver 10 er diswar. En gran group dimoun ti'n rasanble pour, dapre konpran, en show ki ti pe al fer. Apre ki zot ti'n aprann ki sa show ti pe al fer, lapolis osi ti'n vini avan bann dimoun i arive pour met sitiasyon anba kontrol. E se la osi kot nou ti osi aprann ki lapolis ti pe dir ki sa show pa ti pou ganny fer. Merkredi le 23, Eva Helen ti vin ankor kot mwan pour dir mwan li pe go on avek son aktivite menm. Mon dir kanmenm trwa bann email in ganny anvoye, dir mwan licensing in dir li kapab fer. Mon dir be la, la ki licensing in dir. Therefore, mon menm pran kopi email, menm si li ti an kopi, mon menm print ankor e donn li e pas lo, ekri lo sak repons par repons ki sak dimoun in dir. Pour montre li pour dir napa okenn bor ladan an ekri ki licensing in mete pour dir kapab fer. Si en dimoun in dir li, fodre in dir li ek labous, me pa'n dir li an ekri, me a ki'n sisi ant nou ek licensing, in dir pa nandrwa. E mon dir li, ou pa pou kapab fer. Apre ki nou'n koze longman, in dir mwan wi, pa pou fer. E keksoz in koumsa. Therefore, nou ti'n plan serten travay pour nou fer Sanmdi, Dimans. Me ler bann polisye pe koze ek mwan kot kordgard, dan bann 4 er ekek apremidi, Vandredi swar, zot dir mwan annan bann artis tel non, tel non ki'n monte pour vin show tanto. Mon dir, be show pa nou'n fini diskite pour dir in sipoze nou'n tonm en lagreman ek pour dir pa pou fer. E therefore, i la rezon ki nou, nou'n ariv boner pour nou avoid ki nou la an menm letan piblik. En sitiasyon ki propriyeter sa restoran, Rosemary Constance, pa ti dakor avek. Mwan, mon pa pe reste lebra krwaze. Akoz si ou dir ek mwan pour dir ou pe cancel mwan, dapre zot, zot pe cancel mwan, mon restoran pa sipoze annan en band la, mon pa pe asiz lebra krwaze, akoz mon konnen pour dir mon license, mon kapab fer entertainment. Akoz lo mon license, zot pa'n dir ki kalite entertainment mon kapab fer. Mwan, mon ti a konpran, ou ti a vin dir mwan, lasante in dir ou fermen, mon pa kont. I normal ek sa malad lasante i dir ou fermen. Me nou, sak fwa ler nou fer nou live entertainment, mon met en dimoun la. Avek mon tanperatir, avek en lalis, mon pran mon 80 dimoun ki lasante i dan mwan. Mon napa problenm ek lasante, lasante pa'n dir mwan pa fer, oke? Prezan kestyon ki mwan mon pe demande. Ler mwan mon ti ganny license, ti napa lapolis ki ti vin vizit mon landrwa. Ki mannyer licensing i kapab donn mwan go ahead, lapolis i dir mwan mon pa ganny drwa? Responsab stasyon Praslin, Sirentandan Woods, in osi azoute ki bann dimoun ti pe kas lalwa e menm pa swiv bann regilasyon ki Minister Lasante in met an plas. Be nou ariv la, en 5 a 10 minit, e marmay, bann polisye ki annan WhatsApp, Messenger, i kriy mwan, i dir, la, la, in rekomanse. Bann dimoun avek micro, e nou pa'n anvi retourn laba a sa moman. Nou pa'n anvi retourn laba pour nou kree en komosyon. Akoz bann dimoun in bwar, bann dimoun i soule, bann dimoun i anvi danse, bann dimoun pe dir bann keksoz hateful, pe dir bann langaz ki ou pa kapab repete menm, ki zot pe dir annan zanfan, bann gro gro parol in ganny dir la. E nou'n deside pour nou pa retournen. Me ki nou fer plito, se pran bann aksyon ki, lo bann aksyon ki'n ganny pran. E bann dimoun in ed nou en kantite, by anvoy bann portre lo social media, by forward bann video ki nou kapab vwar tou bann lofans ki'n ganny fer la. Lo zot kote, Lotorite License Sesel i dir ki dapre regilasyon, bann restoran i selman sipoze fer entertainment pour bann dimoun ki'n vin manze e non pour pa bann dimoun an deor. Si zot anvi fer live show, live show i annan son regilasyon ki tonm anba la, outdoor entertainment, or dan diskotek. Par kont, bann restoran, lot parey nou pe dir la, zot la, kondisyon license i entertainment. Entertainment avek en live show i de keksoz ki en pe diferan. Mon krwar ou kapab ganny konpran pour dir, si nou pe al fer en live show, nou bezwen mazinen kantite lafoul dimoun nou pe fer desann osi. An vi ki nou ankor dan milye en pandemik, kot sitiasyon pa ankor vin sa sitan stab, mon krwar sak bann endividi, bann license holders bezwen planifye zot bann levennman byen ki anliny avek zot license kondisyon. Nou pa pou kapab fer en show kot nou pou war in desann plis dimoun ki zot sipoze pe anmenn dan sa landrwa. E parey mon'n dir ou, entertainment, zot andrwa fer pour zot kliyan. Apre ki spektak pa ti'n fer kot Zil Eve, bann artis ki ti'n vini sorti Mahé ti al dan semen Cap Samy, Baie Sainte Anne, pour al fer zot bann performans. Zimaz ki pe sirkile lo rezo sosyal i montre en gran lafoul dimoun ki ti'n swiv zot laba e menm blok semen. E touzour lo sa sitiasyon, propriyeter lotel Le Duc de Praslin, Robert Payet, in eksprim son dezapwentman konmkwa bann dimoun pe akiz li lo rezo sosyal pour fer cancel sa show. In osi azoute ki ti napa show kot son letablisman sa zour e ki i pa dan son plan pour anpes bann pti biznes bouz devan. Tou sa ki ou'n fer, tou keksoz ki ou'n fer, prezan dimoun i zis la, i kritike, i pinpoint lo mwan ki mon'n cancel aktivite. Be mon napa en sel lentere pour mon cancel aktivite personn, parski i pa benefisye mwan. Mon pa perdi nanryen ladan, parski sa zour mon ti napa aktivite, par egzanp. Mon pa zanmen la pour mon kraz personn, mon fer mon biznes, parey mon dir, mwan, mon lespri pour mwan, pa pran lespri personn. Mon annan en lekip fantastik ki pare pour fer sa ki nou fer pour lakonpannyen. I domaz, me selman i fer ou dekouraze. Laboratwar Lopital Sesel pe ganny bon rezilta avek sa masin ki fer tes konfirmasyon kod zenetik en organizm parey viris COVID-19. Sa i sa masin ki Lopital Sesel ti gannyen anviron 3 semenn pase avek CDC Lafrik atraver WHO. Plizyer tes in ganny fer lo sa masin iSeq 100 lo bann esantiyon COVID-19 pour konnen ki kalite varyan ki pe sirkile dan pei e nouvo sou-varyan COVID-19 in ganny detekte. 70 esantiyon viris COVID-19 in ganny teste. Sa i esantiyon tes ki'n fer lo bann dimoun ki'n teste pozitif COVID-19. 57 ladan in pas tes konfirmasyon. Bann varyan ki nou annan, mainly ki pe sirkile, se Omicron, parey nou konnen. Me ankor enteresan, se parey nou vwar globalman, i annan bann sub-variant, bann sou-varyan Omicron. E pour le moman, nou annan de sou-varyan. So, nou annan BA1 e nou annan BA2 osi. Annefe, nou'n pas bann menm esantiyon ki'n al dan bann laboratwar de referans e nou'n ganny 100% egzakteman menm rezilta. Sa rezilta, li, i ganny analize dan en fason otomatik lo en masin e osi dan en cloud, lo en server. E rezilta ki prodwi, i annan, e osi i annan bann sistenm check de kalite ki inbuilt dan sa sistenm li menm li, ki fer ki ou sans pour lerer i vreman minim. Rezilta sa bann lenformasyon i ganny partaze lo database GISAID Initiative, en platform ki kolekte sa bann kalite lenformasyon ki bann lorganizasyon parey WHO i servi. Dan bann rapor ki WHO in fer sorti, i dir ki sa BA2 i pli kontazye ki sa enn avan li, BA1. Me son bann sentonm pa pli sever. Me i enkyetan kantmenm akoz bann pei pe raport plis sa sou-varyan BA2 e deza Omicron ti varyan COVID-19 ki pe ravaz plis lemonn. Lo kote Sesel, i annan plizyer lavantaz pour fer tes konfirmasyon pour konnen ki varyan oubyen sou-varyan ki i annan dan pei. Parmi, i olye pran semenn e defwa mwan, i pran zis 2-3 zour pour ganny rezilta. E bann desizyon Lotorite Lasante ava baze lo sa bann rezilta. I annan bann varyan ki annan plis, i donn ou plis bann sentonm, i annan bann form pli grav. Alor i enportan pour nou konnen lekel sa bann varyan ki an sirkilasyon, akoz i diriz an repons anver sa bann kalite varyan ki an sirkilasyon. E dan term resours ki nou pou met an plas, ofiramezir nou ava devlope e met an plas bann lezot tes. Par egzanp, nou annan bann maladi ki transmet par moustik, nou apel sa bann arboviruses, ki osi egziste, dengue ankor la. Nou annan influenza, nou annan tiberkiloz, HIV. I pa teste zis viris, i kapab teste bakteri, fungus, nenport organizm pour nou, bann maladi enfeksye ki enportan. Antretan, i enportan ki sak dimoun i kontinyen pran prekosyon pour anpese antrap e propaz viris COVID-19 ek lezot maladi transmisib. Lakantite ka aktiv COVID-19 dan pei ziska yer ti 318, sa i 82 ka an plis ki de semenn pase. 262 sa bann ka i lo Mahé, konpare avek 206 de semenn pase. I annan 38 lo Praslin, laba in monte par 21 konpare avek de semenn pase. Lo La Digue, i annan 18 ka ki'n double lo sif de semenn pase. Lakantite ka an mwayenn par zour i 35 konpare avek 26 de semenn pase. Minister Lasante i dir manm piblik i bezwen ogmant zefor prevantiv endividyelman e azir dan en fason responsab pour anpes annan ankor en gran logmantasyon ki pou fer li neseser pour enpoz bann mezir restriksyon. Minister Lasante i osi fer rapel ki vaksen i reste en zouti valab dan lalit kont COVID-19. Prezidan Wavel Wi, eskize, eskiz mwan, Prezidan Wavel Ramkalawan in vizit en group zofisye Seselwa ki pe swiv formasyon kot Lakademi Ladefans e Sivil Dubai. Prezidan Ramkalawan i Dubai pour partisip dan some bann gouvernman o nivo mondyal. Sa group set zofisye pe swiv 4 mwan formasyon spesyalize kot i konsern manye lisyen. Prezidan Ramkalawan ti swiv en demonstrasyon bann teknik ki sa bann zofisye pe aprann. I ti sezi sa lokazyon lo lapar pep Seselwa pour remersye gouvernman Emirat Arab Ini pour kontinyen donn sipor atraver sa formasyon ki pou ed Sesel ankor plis pour lit kont drog e lezot aktivite ilegal e osi pour al rod e sekour dan bann loperasyon pour al rod e sekour dimoun. Lasosyasyon drayver taksi in zwenn apremidi pour premye fwa dan sa dernyen 2 an. Sa rankont ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal e ti annan reprezantan sorti kot Departman Tourizm, Lotorite License e lapolis ki ti la pour reponn serten kestyon. Zis en senkantenn parmi sa plis ki 400 drayver ki annan license taksi ki ti la prezan. Ankor dan en pti moman, nou ava pas lo sa reportaz, me la nou ava kontinyen avek bilten. Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis pour Ledikasyon Justin Valentin, Minis responsab pour Lagrikiltir Flavien Joubert, Minis Zafer Entern Errol Fonseka pou al reponn kestyon dan Lasanble demen. Vis Prezidan Afif pe al reponn dirizan lopozisyon Sebastien Pillay lo akoz ki SBC pa pe zwe son rol dan lenparsyalite. Minis Valentin pe al reponn plizyer kestyon konsernan ledikasyon e lekol. Lakonpannyen Ferox e manze zannimo i size ki Minis Joubert pe vin adrese dan en kestyon irzan. E dan en lot kestyon irzan, Minis Fonseka pe al reponn kestyon lo bann ka swisid e dimoun ki fer dimal zot lekor. I osi annan trwa mosyon lo progranm travay Lasanble pour demen e apredmen. Kondisyon sa pti garson ki ti prezimen ganny tape avek transpor kot li lo La Digue Zedi bomaten i ankor kritik dan ICU, lenformasyon sorti kot lapolis. Lapolis in osi raporte ki sa zonm 25 an enplike dan aksidan Talbot Cascade yer granmaten, li osi i ankor ICU, son kondisyon i reste kritik. Par kont, in annan en pti amelyorasyon dan kondisyon sa zonm 33 an ki ti enplike dan aksidan highway, sorti kritik pour vin stab, me i ankor dan ICU. An relasyon avek lensidan kot en zonm 32 an ki reste Les Canelles ki ti ganny bate lo Lans swivan en piknik Sanmdi Anse Royale, li i ankor lo ward e son kondisyon i stab. Lapolis in osi raporte dan en kominike ki en viziter madanm sorti Larisi in admit lopital Sesel avek dimal ki'n gannyen lo plizyer parti son lekor apre ki ti ganny tape avek laroul Anse Coco lo La Digue Sanmdi. Zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti entervenir pour transport sa madanm sorti Anse Coco par bato ziska La Passe pour ganny anmennen lopital Logan kot i ti ganny lasistans medikal e pli tar ganny transporte Mahé. Kondisyon sa madanm i stab. Lapolis in osi konfirmen ki letopsi in fer lo lekor Jean-Michel Dufresne, 20 an, sorti Saint Louis, ki ti mor dan en lensidan trazik Zedi le 24 Mars sa lannen, kot en waterfall Grand Anse Mahé, e lakoz son lanmor i seki in noye. En Seselwa ki Ikrenn in dir pour ki li ek son fanmir zot byen, sa i Msye Gary Daher ki nou ti zwenn lo erport zour ki ti kit Sesel pour retourn Ikrenn, zis de trwa zour apre ki lager Ikrenn ti'n konmanse. La in pran kontak avek SBC pour dir ki son fanmir zot byen e ki zot Mosko, Larisi, e ki zot pou ariv Sesel byento. Me li, Msye Daher in bezwen reste Ikrenn. Ler nou'n demann li akoz ki i pa'n al avek son fanmir Mosko, i dir ki Ikrenn i bezwen bokou led e ki li ansanm avek son bann zanmi pe montre dimoun Ikrenn ki zot pa tousel. Nou'n vwar dan diferan rapor lo Ikrenn ki bokou fanmir pe sov lager, me bann zonm 18 an a 60 an i bezwen reste deryer pour defann pei kont lafors Ris. E Msye Daher in demande ki dimoun i priye pour Ikrenn. Nou pou aprezan retourn lo sa reportaz konsernan sa rankont lasosyasyon taksi ki'n fer apremidi, parey mon ti'n anonse pli boner. Lasosyasyon bann drayver taksi in zwenn pour zot premye miting anyel pour sa dernyen 2 an, sa akoz restriksyon lo bann groupman pandan pandemik COVID-19. De pwen for ki'n sorti pandan sa miting, in sa ki zot apel konpetisyon direk e ilegal ki drayver taksi i fer fas avek kont operater bann pti bis e taksi ilegal koni konman pirat, e osi nesesite pour fer sa lasosyasyon vin en konsey. Avan en pe letan, tou drayver taksi ti forse pour zwenn lasosyasyon taksi. Me avek milti entegral, i fer ki nou nepli kapab fors en dimoun pour al zwenn en lasosyasyon, parey i ete dan Konstitisyon i dir. So, alors, ki fer ki nou, yer nou pou deal avek bann problenm ki annan dan taksi, ki afekte bann taksi kekfwa ki napa en lavwa, ki napa en lafors pour li dir, be non, pa mars koumsa, i pa devret koumsa. OK? So, pour pran sa bann desizyon, nou depan lo licensing pour kapab penaliz oubyen rezoud nou bann diskisyon ki nou annan antre nou drayver taksi, e menm osi bann diskisyon ki nou annan avek bann lezot konpetiter parey omnibus, tour guide, e so on and so forth. So, alor, sanmenm sa ki fer ki nou anvi, me selman nou bezwen konn son fason pli legal pour antre dan en konsil. Legzanp ki ti ganny donnen dan lepase se, okenn dokter pa kapab operate Sesel si i pa anba konsey dokter. Chairman sa lasosyasyon, Francky Lindo, i dir ki i pa satisfe avek lakantite drayver ki'n vini ozordi, me ki travay pour amelyor sitiasyon bann drayver taksi i kontinyen. Parey i annan bokou travay ankor pour fer, e petet nou ti annan en minister kle ki nou'n envit li, Land Transport, nou ti ekspekte i la, akoz i annan bokou leklersisman. Parey ou'n tann bann delege dan nou AGM pe dir, E nou pe war diferan kalite sinyal pe ganny anvoye, ki nou santi pe menas nou biznes taxi. Therefore, nou ti pe ekspekte ganny en laklerte, en leklersisman avek zot. Petet lo kote nou AGM, nou'n fer li la, akoz nou ti pe anvi ganny sa bann menm lopinyon ki nou ti pe gannyen, lefe ki nou annan en meeting avek Minis Transpor. So, nou ava dan en pli bon pozisyon pour nou kapab al diskit avek Minis. Ekspektasyon pour kot nou pou donn plis drive, lefe ki zot in tann bann desizyon ki Kabinet Minister in pran. Therefore, nou ti ekspekte zot a santi zot konsernen avek zot biznes, e zot a vin met zot lopinyon, be malerezman, i pa zot tou. Ki ou pwennvi zisteman lo sa desizyon Kabinet? Se si zot anvi met lalwa lo nou, zot anvi nou reste anliny avek lalwa, zot bezwen osi asire ki zot pe protez nou biznes. Zot pa kapab zis taxi ki tou lazournen ou tann diferan lalwa, diferan kalite zafer. Sa bann lezot biznes osi, i bezwen pe respekte lalwa. Ou pa kapab ou en minibis, ou pe fer louvraz taxi. Ou pa kapab ou en lotel, ou pe fer louvraz taxi. Konmsi in ler pour nou tou konnen kot nou debout. E mon konnen pour dir dan lendistri, parey mon'n toultan dir, i annan dipen pour nou tou. Therefore, ou pa kapab vini pran trwa kat dipen al avek, zis pour tousel, letan ou konnen pour dir nou tou nou kapab gannyen. Enn bann konplent ki annan kont bann drayver taxi, se ki zot sarz tro ser, e sa i sirtou kont bann touris. Sa menm lotel ki dir ou pe overcharge, ou konnen akoz i dir ou sa li? Akoz i anvi sers kliyan li menm. I pa anvi zis ganny larzan pour son lasanm, son bar, avek son lakwizin li. I anvi ganny larzan pour transfer tou. Akoz prezan sel mannyer pour li ganny larzan, se asasin karakter nou biznes. Napa nanryen ki bon marse Sesel. Konmsi, annou et serye, en larou ki mwan mon ti pey 1500 roupi, mon larou loto, ozordi mon pe pey 2200. Annan en breakdown lo nou depans ek reveni, nou'n fer li dan en fason average, konmsi dan milye, nou depans ek nou reveni, finalman nou dekouver pour dir, pour ou kapab mentenir dan biznes, konmsi just break even, ou bezwen fer ou par lao 900 e kek roupi par zour. Ki pa fasil. Pandan sa miting, sa lasosyasyon ti osi prezant serten lamannman dan zot konstitisyon avek bann manm. Sa bann lamannman pou reganny diskite dan prosen miting, apre ki sa lasosyasyon pou'n rekonsilte bann manm en pe plis. E se la osi ki nou bilten pour tanto i terminen. Mersi pour swiv bilten e bonswar.